John chapter 19 verse 30. John akhum 19, tuichā 30. Jishuna atheira chi manglaga, ngachang haira da hānglaga, kui mashung zangda thihaowa. Hi kharinga Varivarāwui tuina. Ngachang haira, kupsang haira da kahāng hi, Jishuna krush tungli khāngyuilaga, ana awui khanaowa tui sālaga, hi hānghai phunglaga, kui mashung zangda, awui manglā chihohailaga thivāhaowa da ithum Bible li kapā samphanga. Greek tuiliva, "It is finished" kaji chili translate kasā atam chitharan, tuikhur akhamang eina Tangkhul tui thāda, ngachang haira kaji thāda, tetelestai, tetelestai kaji hiva, fully paid. Ithumwui leiman katonga runmihaira kajina. Hiva business kasābingna shichinga da hānga. Greek tuili tetelestai kaji hiva, rikapta business, leikhalongbing, leikasābingna leiman chi katonga runser haira kaji chili shichinga da hānga. Kakhaneli judgment and the court. Court li bichar kasāli tetelestai kaji hi shichinna ji. Ngachang haira, kupsang haira, it is finished kaji pava court li kathāda shichin khala jiakha, court na sentence sāhailaga, the sentence is fully served. Court na order tākahai chi singkā haira, kupsang haira, tui chi bichar sālaga kupsang haira kaji chili shichinna da hānga. Kala chimang machila, military shipaibingnala shichinluishita ji, tetelestai kaji pava kathāda khili shichin khala jiakha, rai hi kupsang haira, yuichao haira kaji chili shipaibingnala shichinna da hānga. Chieina Jishuna awui krush tungli hāngkahai, ana krush tungli hāngkahai, a thinanai atamli mathivā chaoranglaga, "It is finished." Ngachang haira, kupsang haira da hāngda khalei chi, na i chingri eina ngasāmkhui khavai ana kahāngna da hānga. Ana apong kathum eina focus sālaga kahāngna ji. Ana ithumwui moreiwui leiman runmiser haira da ana chili akha focus sālaga chili kahāngna. Kala ithumna punishment, ithumna torture phungkida khalei, ithumna kachot kachāng, moreiwui kachot kachāng phungkida khalei, bichar, Varivarāwui bichar pamli nganinglaga kachot kachāng meifali zangkida khalei, chang, moreiwui, moreina khalap hailaga, ithumna tandi bichar pamli tandi phungkida khalei saikora chi, the sentence is fully served. Ithumwui moreiwui tandi chi kupsang haira kajina. Ithumwui bichar chi kupsang haira kajina. Kala ithumna Chipeewui rai khangaru, manglāwui rai khangaru, kakazā kakhanang virus COVID-19 na ithumli ngashei ngasakda khalei, kazā ngasakda khalei saikora chi moreiwui rai yuichao haira kajina, yuihaira kajina. Chieina ringkaphā pao chiva khikhala jiakha, Jishu Khristana krush tungli kupsangmi kahai, ngachangsangmi kahai chili ithumwui leiman saikora runmihaira. Ithumwui bichar saikora ana kupsangmihaira. Khayui chi ithumwuina. Ithum rai ngararphungli yuihaira kajina. Khayui chi na iwuina. Khayui chi na ithum khuisa. Amen.